Prezidente Repúblika husu Governu atu prioritiza setór edukasaun no saúde iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Foin lalais ne'e Governu realiza jornada orsamentál iha Ministériu Finansas hodi prepara orsamentu ba tinan oin. Jornada orsamentál ne'e objetivu atu permite Governu hodi analiza prioridade nasionál sira no define senáriu tetu fiskál tinan 2026 nian. Nune'e iha segunda ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu Governu atu Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin tenke tau prioridade ba área edukasaun no saúde. Ne'e ha'u-nia preokupasaun nu'udar Prezidente, i preokupasaun Primeiru-Ministru nian, i preokupasaun prioridade ne'ebé parseiru dezenvolvimentu sira mós konkorda, sira konkorda ho ida-ne'e. Ida fali, tenke hadi'a setór edukasaun. Setór edukasaun tenke mós haree eskola. Eskola ho meius hanesan sintina, ne'e, casa de banho ba labarik sira, ba feto, ba mane. Tenke hadi'a merenda eskolár iha eskola sira. Tenke haree mós bee moos iha eskola sira. Ida fali setór saúde. Setór saúde importante tebes, em que la'ós de'it atu haree moras sira ospitál, maibé haree mós prevensaun liuhosi saúde públika. Xefe Estadu mós husu Governu atu tau prioridade ba infraestrutura sira iha fronteira. Foin daudaun ha'u ko'alia ho Maun Boot Primeiru-Ministru, situasaun fronteira ne'ebá ne'e, iha distritu rua, munisípiu rua iha fronteira ne'e, Covalima ho Maliana. I ita bá karik subdistritu sira, hanesan Fatu Lulik, Fatu Mean, Foho-Reen, Fatu Mape, sira-ne'e abandonadu loos. Ha'u husu ba Primeiru-Ministru, favór haree oinsá hadi'a kondisaun estrada, edukasaun, saúde iha fronteira ne'ebá, hadi'a ekonomia fronteira ne'ebá. Tetu preliminár ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 entre biliaun 1.8 to'o biliaun 1.9. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.